На. Пошел. Так именно в баню. Сами, давай. Да ну нафиг. Ну так, твоя вот. Давай тебе старт. О, нормально попал.